Мин Сивцев Гаврил Николаевич диэммин, манна олохтоохпун, наммын. Бу именно райпо туга дии. Ол онно үлэлээбитим уһуннук. 18 сыл, онтон председатель дьэмин 2002 сыллаахха туох администрация ыыран онно баран хаалбытым. Онтон бу 2015 сыллаахха эргийэн кэлбитим. Манна ыҥыран ылбыттар. Онтон 15 сыллаахха манна потребовательство эрдэҕинэ кэлэн манна үлэлээбиппит. Онтон иэс күүс бөҕө этэ. Инньэ гынаммыт 2018 сыллаахха бу улуус улуус манна тугут администрацияга сүбэлэһэн бу именно СХПК тэрийдэхпитинэ арааһата табыллыыһы быһыылаах диэммитин СХПК тэрийбиппит. Улуус тугунан уонна оттон именно бу улуус тыа хаһаайыстыбатын улууһа буоларын быһыытынан биһиэхэ кини именно көмө оҥорор. Уонна бу бэйэбит бу бу манна хаалан манна тутан хаалбыт бу туохпут бысыахпыт именно хлеб уонна хлебопечение диэн именно Минсельхозка киирэн хаалбыт киллэрэн кэспиттэр. Инньэ биһи билим Минсельхоз иһинэн баарбыт окуветпит ол аата били үлэбит хамнаспыт именно кинилэр кинилэргэ наар учуоттуубут. Онон билигин бу манна мунньан тараан бу түөрт повардаахпыт, түөрт повар үлэлии турар. Икки продавец солбуйса диэн үлэлииллэр. Икки охранник уонна рабочий уонна мин баарбын. Уонна таһыттан булгаахтар ити договор быһыытынан үлэлээтэбит. Онон олох аҕыйахпыт. Биһиги бэйэбит бу билигин прайс быһыытынан ол аата биһи бэйэбит оҥорон таһаарар ассортимеммытынан биһиэхэ уонна 200 көрүҥ дьигинэн баар эп. Урут уруккаттан били кэлбитинэн ону хаһан баар тонун били уларыта сылдьан астыыллар. Ол аата дьон спроһунан көрөн биһиги дьон хайдах ыларынан көрөммүт уларыта сылдьабыт. Ону биһини бу манна урукку дьылларга били кэпсииллэринэн эрдэ элбэх баайын оҥорон кээһэн бараннар дэлби хаалан хаалар эбит. Сырыы бөҕө буорту буолар. Инньэ гынан билигин оттон оннук гынар олох кыахпыт суох буоллаҕа дии. Этте. Сырыыбыт олох буорту буолуохтаах. Мин инньэ диэн холобурдуохтуун. Ол иһин билигин бу билиҥҥи тугунан холобур бу оҥорбут продукциябыт бэккэ уһаатаҕына икки эрэ күн буолар. Уже өйүүҥҥүтүгэр уже көрөммүт биһиги манна кыргытта көрөннөр аактааннар ол хаалбыт продукция биир эмэ хаалар баҕар хаалыан сөп хааллаҕына ыланнар аты переработкалыыллар аата сухаригин оҥороллор эҥин син туох таһаараллар ол иһин ити туоха хаалбат онтон бэйэбит оҥорон таһаарыыбытынан туохпут бурдукпут сыллааҕы туохпут это потребностьпыт 100 тоннаны 100 тонна биир где-то ыйга икки игин тонна курдук иһиибит буоллаах икки бурдугу икки тонна арыйда тиийбэт чэ балтараа айын тонна курдук мин ааҕыбынан где-то 100 тоннаны ылабыт ый сылга онтон туран оҥорон таһаарыыбыт биһи холору бу быйыл быйыл улаатта оҥорон таһаарыыбыт сыана үрдээтэ быһыылаах уонна ол сана иһин дьон арыйдылар буолан бу быйыл арыйдааны бааспыт 2022 сылга 11 мөлүйүөн курдук туох оборокко таҕыстыбыт. Турут аҕыс сэттэ аҕыс мөлүйүөн олорбуппут. Уонна то бэйэбит билиҥҥи туругунан ол иэспит күүспүт ханна да суох. Туох да ийэ олоробут. Арый да плюска дьэ баран эрэбит. Онон ити атын производство иһин туһунан толкуйдаан эрэбит. Эби эбэр туһунан. Ити бу это полуфабрикат эбээрэбит ити ту оборудование иҥин ыллыбыт. Онтуйбутун ити билигин чэ бу сааскыттан арый да күн уһаатаҕына сааскыттан игин туохтуохпупа. Эбии өссө ылардаахпыт ол иһин ити. Туох оҥоробут полуфабрикат оҥоробутугар ол именно тестозакаточный игин диэн станоктар наадалар. Овощерезкалар игиннэр күннээҕи бүлүүлэрин арыйдааны били тугун бу билигин аҕайах баар ол гынан баран аҕайах билигин даҕаны били барыта туһунан туһунан аһылык туһунан туһунан туттуллар буоллаҕа дии инньэ гынан холобур убаҕас тиэстэ киэн атын хойуу тиэстэ киэн атын яны биһи хин хороҕун итинна саатканан иҥин туохтууллар ол гынан баран обычно миксердэрин бэйэтин итинник туруортаан онон түргэнник үлэлии тураллар эти. Так манна тытыгыргытта иһин нормально конечно иһин биһиэхэ манна оһох таһыгар турар адьакай дьигинэн туох бөҕө буолла ити. Тем более дьахтаки итиитигэ итиигэ наһаа итии тымныыга итии тымныы охсуһуутар адьакай ыалдьаллар игин адьакайын. Онно ити больничный игин төлөнөр игин диир баратар. Социальный соцпакет биһиэхэ открыто налог игин барытын төлөөн олоробуппа. Выпускайын бараллар игин туохтара кэллэҕинэ игин уонна бэйэбит испитиэ манна ону таһынан өссө Дьоннорбутун ол поощряйдаан онно маны соҕуруу гын ыытабыт игин. Бу быйыл үс киһи баран кэллэ. Быйыл өссө үс киһи барыахтаах. Оннук проездтарын төлөөн барытын төлүүбүт. Бэйэбит испииттэ таһаарабыт онно биһиэхэ били атын тугунан хуох буоллаҕа дии ол иһин ити. Субсидияҕа биһиги холобур субсидияҕа кыттыһар инне дөкүмүөн мунньаммыт субсидия диэҥҥэ били анньыһабыт ороҕор хэп. Ол гынан баран бу биһиги туохпутугар хөп түбэһэр туох тахха илик пока. Холобур кинилэр кинилэр дьэ барыта килиэпкэ килиэп били возмещение курдук биэрэллэр килиэпкэ эбэтэр бу оҥорон бу чоколор биһиги бу оҥорбут өрмүөмүтүгүнэн уонна били оборудованиебытынан киисиэхпитин сөп этэ буоллаҕа дии. Ону биһи ылыахпыт иннинээҕи дьыл буолан хаалбыта. Онон ити кинилэр уларыта сылдьаллар. Ол иһин туран онно сөп түбэс хапсыбатахпыт. Арыйдаана сыыһа түһэмсиппит. Оттон бу аны эһиил кэлиэхтээх онно кэллэҕинэ аны биһи срокпут уһаан хаалар буолла. Ол оннугар бу улуус көмөлөһөн бу 2 сыллаата 2020 сыллаахха буоллаҕа дии кредит ылбыппыт. Фонд предпринимательства нөҥүө. Инньэ гынан улуус онно бэйэтин объегын биһиэхэ залог биэрэн көмөлөһөн инньэ гынан ол 8 бырыһыаннаах 4 миллионнаах кредит ыламмыт бу туохпутун оҥордубут уонна турунун ити ити туохта оборудованиеларбытын иҥин барытын саҥаттыбыт. Инньэ гынан үрдээх улахан көмө буолла. Инньэ олох махталбыт улахан улууска, улуус администрациятын аны даҕаны көмөлөһүө. Аны ити билигин атахпытыгар туран эрэбит. Онон наһаа улаханнык кредиккэ киирбэккэ даҕаны дьаһаныах курдук буолан эрэбит. Ити кредиппитин төлүөхпүт, билигин нормально, стабильно төлүү олоробут. Пока билигин ыарырҕаппаппыт. Уонна оточол өссө онтон эбии производство өссө билигин толкуйдуур. Ото биһи биһиги тонно урут урукку өттү кыттар этибит хэп. Бу кэнники били ковид бириэмэтигэр буолан биһи ровно онно хөп түбэстэ. Онно түбэһэн хааллахпыт дии. Ити ровно бу 3 сыл устата биһиги үлэлиир бириэмэбитигэр ити ковид буолан оннук маннык туохха мээнэ мээнэ ыҥырбат буолан хааллар. А так ити оҕолорго күрэхтэһиигэ эҥҥэ мин дьонум бараллар. Буфет быһыытынан ити көрдөһөллөр буоллаа дии. Көрдөстүлэр даҕаныттан бу онно тиийэммит атылыыбыт. Конечно, улахан эффегэ суох, ол гынан баран аны да эмиэ ирдэбил буоллаа дии. Көрдүүллэр аны биһи били бу араата соҕотохтуохпут быһыылаах бу сертификат эгин бу кубартан куораны эргитэммит ити ол тугунан таможенный союһунан игининэн би сертификат ылабыт. Аспы барыта сертификаттаах буоллаа дии. Ол иһин ол биһигини ыҥыра сатыыллар. Санэпид текинне сразу именно эти туохта Роспотребнадзордар игин ол бу биһигин ыйан ыыталлар эбит. Инник сертификаттаахпыт игин буоллах ол иһин туохтууллар буоллаах. Оны ити күрэхтэһиигэ эҥ оннукка чэ туохта кытыннара сатыыллар биһигин ыҥыра. Ону ити итинне ити иһигэр туохтардаах эп. Холобур бу биһиги бу местный бэйэбит бу именно туохпут туохтыы хаһаайыстыбатын туга кооперативы эрэл оҥорон таһаарар продукцията итинэн эрэ бу биһи дьоннорбут оҥорор астара атыы күчүйдүк барар. Той да ханна былыр-былыргаттан технология диэн баар эп. Холобур именно точно маннык буолуохтаах, бачча грамм буолуохтаах, маннык сыалаах буолуохтаах, үүттэрэ холобур эп. Уонна ол иһин ити биһиги ити именно эрэл үүтүнэн уонна эрэл ити кефиринэн эрэ туттабыт. Атын тугунан туттубаппыт, аны туран сымыытка киирдэхэ маннааҕы ити туох Дьокуускай туох да птичья фабрика сымыытынан эрэ туттабыт. Атын сымыытынан оҥордохпутуна олох атын буолан таххар. Ол иһин ити тугур технологиятыгар уонна ас качествотыгар именно олохтоох продукция вот именно дьэ именно ол иһин наар кинилэргэ төлүүлүүбүт Атын тугу биһи бака ол чахчы кырдьык ити этэргэ курдук чэпчэки продукция элбэх баа буоллаа дии. Куораттан мин оптом били оптовайтан биһи дьоно бити сыруйалалларыгар именно киирэн атлаһаллар онно чэпчэки үүт атлаһыахха өппөө буолла. Но гынамматтан биһиэхэ өп түбэспэт ол кинилэр үүттэрэ. Именно дьэ бу манна олохтоох үүппүт сөп түбэһэр сыата даҕаны, оҥоһуутунан даҕаны оруобуна өп түбэһэр. Биһи бастаан именно бастаан би сертификат ыларбытыгар тугунан куоратынан эргитэбит, хатта лабораториянан барар барыта, туох баар аспыт барыта. Көрөн манна бу манна маннааҕы лаборатория көрөн баран дааннайы барытын ана ыытар. Туха куоракка ыытар, онно центр центр сертификации диэн онно именно туох бар ол онно именно кинилэр киирэннэр биһи туохпутун ыланнар бу манна лаборатория тугунан түмүгүнэн биһиэхэ именно сертификат биэрэллэр. Онтон бу манна Роспотребнадзор биһиэхэ договордаах олоробут. Хайаатар даҕаны ый аайы кэлэн бу биһигиттэн анализ, ас аналиһын, дьоннорбут анализтарын барытын ыла олороллор. Хайаатар да оннук ылаллар. Уруккатта былыр-былыргаттан бу биһи дьоннорбут үөрэнэн үөрэнэннэр уже онно бэлэм буоллахтара дии. Уже бэлэм онно бэлэм олороллор. Ото бу билигин бу кэнники бириэмэҕэ итинник били ити чахчы кыдьык ыарыы кэлэн дьаха мэһэйдээтэ. Онтон мантан ити кэпсэтэ сатыыбыт биһи ассортимеммытын уларыта сатыыбыт дьигинэ. Били наар бииргэ турдахпыт дии. Ону ити куоракка киирэммит игин туох-туохпутун наһаа баҕарабыт. Аннаратта киһи таара манна мастер-класс игин туохпут саҥа бүттэ ити ковид. Инньэ олох кыһын ити мэһэйдээтэ аҕай улаханнык. Ол мантан тах дьэ билигин толкуйдуохпут этэ Бу биһи дьоннорбут биһи дьоннорбут бу холобур бу билигин бу манна бу кондитерга маны үлэлиир ити бэйэтэ технолог туохта идэлээх туохта үөрэхтээх туохтар буоллаа дии. Онтон ити кыргыттар бу кубар эмиэ алтыс класстаах повардар тураллар. Бары урут үлэлээбит дьоннор. Биһиттэн били бэйэлэрин это уруккаттан кэлбит коллектив был. Ол ол бу син сорохторо бара баралар хим бүтөннөн кэлэ тураллар. Баран икки сыл буолан кэллэ биир кыыс биир биир кыыс биир ити туохпут баран баар уһу икки ый буолан эмиэ төннөн кэллэ биир туран ол уруккаттан турар. Ити ити икки ата иккис үһүс төрдүс кыыс да чүөчэбит ол туохпут поварбыт төрдүс сыла буолла баара. Билин туохха барыахтаах кредикка барыахтаах эдэр киһи буолла. Ити тиэхиньикум биһини кытта дуогабардаах. Оҕолору манна постоянно сылга үстэ манна практика ыытар. Аҕыстыы, сэттэлии киһинэн. Уонна бу технологпыт онно кинилэргэ экзаменационная комиссиялары старшай курдук иччэр. Онон постоянно постоянно сибээстээх олоробуппа. Онон сыл аайы ити. Сыл аайы. Бу аҕыйах быйыл саас кэлэн барбыттара. Бу это күһүн эбит ээ. Күһүн эмиэ кэлэн барбыт, саас эмиэ кэлэн бардылар, күһүн эмиэ кэлэн бардылар. Баас эмиэ кэлэллэр. Баас где-то май саҕаланыыта где-то апрель, апрель, обычно апрель игин диэки кэлээччилэр. Кэлэннэр ый, балтараа ый буолаллар. Манна биһиэхэ алталыы игин оҕону аҕала. Те биһи бэйэбит бачча оҕо наада диэммит. Сразу бэйэлэрэ таххаллар, манна биһиэхэ уоннаттан. Сыл айыннык. Уже оннук үлэлээбиппит урут по илгэ игин саҕаттан булur күчү. Мин манна баарбыттан ити постоянно бааллар, кэлэллэр. Оҕолорун ийэлэммэ манна аҕалан үөрэттэрэбит. Просто биир хаама хомуорум диэн манан намнар аҕыйахтар. Барыта кэлиилэр эбит. Кэлэн Оли хаалбаттар баран хаалаллар ээ. Оны ити хорох туохтары киһин баҕар хамнаһынан иҥин туохтаан иһин хаалларын сөп эбитэ буолуо да хаалыахтарын сөп эбитэ буолуо но онтон иһин манна олорор олорор условиялара игиннэрэ кыайан табыллыбат буолан ити наһаа баҕараллар маны дьигинэ били манна хаалан үлэлиэхтэрин баҕарар тэһин баҕалаах дьон кэлэн оҕолор кэлэн үөрэнэллэр буоллаҕа дии дальше үлэлиир баҕалаах Сүөбэ оҕолор бааллар дьахай сыһыаннаах сыстыгас, сыстаҕас баҕайы оҕолор. Ону дии хаалбаттара. Стабильный атлаһааччы күн аайы күн аайы уларыйа турар. Бачча диэн кыһын туохтаабаппыт, ол биһиги туран оборотунан көрөбүтчэ. Күннээҕи оборуоппутунан күн аайы төрдүөн отуттан төрдүөҥҥэ тыһыынчаҕа дылы киирэ турар импирхаччы. Онно бии тугуну бааҥҥа бара турар, инньэ он биэн он көрөбүт ба. Уонна оттон ыйдааҕы туохпутун таһаарабыт оборуоппутун, онтон ол ыйдаабыт сыллаабыт таххан кэлэр. Просто ти туох дии саныыбыт. Биһиги биһиги биһигиттэн атыылаһар биһиги контингеммыт стабильнай биир оннук туохтаахпыт быһыылаах. Оннук урдуруккаттан оннук били наар ыйыталааллар тоҕо уолас суоҕуй, тоҕо баас суоҕуй игин диэн били уларыттараллар кэлэннэр. Ол наада бу наада оннук оҥорун маннык оҥорун диэн. Ол иһин биһиги холобур манна билигин оҥорор туохпут продукциябыт наһаа элбэх оҥорбот буоллахпыт дии. Тоойдохуна наһаа элбэх оҥорон кээһиэхпитин сөп бу. Ол оннук буоллаҕына икки хас икки укка буолла даҕаны уже дьон ылбат буолан хаалар. Тэн бурдук ас оннук буолла хатар уонна бэйэтэ сроктардаах ити сорох астарынан ас иимэни көрүҥнэринэн көрөн бачча чаас ким ханнык эргени хүйбэ түөрт чаас ханнык эргени түөрдүөн аҕыс чаас эгин диэн. Холобур кондитерскай киэн уһунча балайда иһиттэ 12 чаас игин буолар. Ити пряниктер игиннэр. Онтон ити пирожки игин ити эт ас өттө, ити начинкалаах өттө ити олох хүбү түттүгүн чаанана онун сроктаах бэйэтэ. Онно ити сертификатка барыта ыйылла сылдьар. Ол иһин онтон таххыбаппыпа. Биһи маннар атыылыыбыт билигин. Эбии таһаара дьыбыппыт ааспыт сылларга. Ол гынан баран. Туга наһаа туох этэ. Туга транспортнай туга бэйэтэ кыайан Аллах эппиэттэспэт. Бастакытынан, иккиһинэн онтон бу билигин ол туох это полуфабрикат оҥордохпут оччоҕуна дьэ билигин дьэ тарҕатыахпыт диэн былаанныыбыт. Биһи билигин уже ол онно итини бу сааскыттан ону били олоххо киллэрдэхпит онтон именно маҕаһыыннаран тарҕатан барыахпыт. А так тарҕатар сылдьыбыппыт маҕаһыыннарынан урут. Тин дьоннор ылаллар ол гынан баран төннөрөн аһа элбэх. Атын туохтара эмиэ наһаа элбэхтэр буолла, биһири буотах. Инньэ гынан бэйэ-бэйэбитин туохтаан кээһэбит. Аны сертификаты уоҕа аҕалан атыылыыллар атын маҕаһыыннарга. Ол иһин онно эрэ наадыйаннар биһиттэн биэс штука бэрэски ылаллар. Биэс штука бэрэскини дьээримин сыалай массыына үрдүбэ паллаам диэбит. Уонна ол анараа онто мантан ылбыт туохтарын ыланнар барытын биир сертификатпытынан анньан кээһэллэр. Онто манна мөккүөр буола сылдьыбыта биирдэ. Бу улах атын хаһан харахпытыгар көрбөтөх туохпут туохпут продукция буорту буолбутугар биһиэхэ тоҕо эппиэттиэхтээхпит. Мин ол ыламмын тохтотон испитим. Кэбис маннык батабыллыы вакты. Нормально баран үчүй оҕус туохтаах буоллаҕына хин оннук же атыыга барыахтаах буоллаа Уонна барбатаҕына биһи сыҥытар төптөр ылан иһэбит продукциябытын биир суукка гынабыт буоллаа Бу нам кулинарията осынан наһаа дириҥ историялаах биһи оҕор дэхбиһитэ нам остулубуйа вот хэбэскэ кэм оҕолоро биһи минньиэс астаах ыалдьытымсах нам сирин тэн хаалбыт билин араастаан ааттанан араас кэмнэри ааһан ол остулубуттан үтүө үгэстин дьахабыт бу кулинария хыттын даҕаны оҕо саамсыта куруук мэлдьи мантан биһиги аһаан кэһии оҥостон дьоммутугар күндүлээн хаама минньигэс астаах кулинария дьиһэн ыллыбын билигин уонна нам манна туга хаалбыт традиционнай били минньигэс астаах историята хаалбыттар то иһин ытыктаан да туран кэлэн мин манна дьиэм чугаһанаан үлэм чугаһанаан эбиһээт ыламын тугу эрэ ыламмын үссэнэн дьоммор кэһии оҥорон үтэ оҥостон аһыыр сирим буолар. Үлэлээбит сирим манна. Элбэх үлэлээбитим. Уонна тастара минньигэс, бары качество оҥоһуллар, урукку үлэһиттэр. Онуттан саамай үһүгэр аһым буолан коржик, сладкий пирог, бэрэски, торт. Кыргыттар бары үлэһит баайалар, астара наһаа минньигэс, сайда үүнэ турдуннар.